Ai le lawmte that. That bek ding uh cin, that uh cin hi. A lungsim a that ding zong a taktak that lo cin bang ciam cin le a puante hawksak un cin. Zan a gen tuu sisan a puan buak un cin a palat khak un cin hi bek mung ci. Ai le mah pen thong a kiau tua banah dum a kiau un cin tua banah Ismael khualzin mite na mah lei e ve. Tua men amah pen a si dan a minthangte le zong amau tua cih kalam a Egypt na na tun maw? Egypt a second in command, prime minister a pang tai ve, amah kha food minister ta. Aw, bang ci ta, tua lai-a Canaan a kial tu. Jacob na tate, e pai dih uh, i sih sangin a kial va puk va to uh. Puk te na kuan uh leh. Tua mipa pen a va puk tawh na pau Joseph na hi kha, a man amau thei lo na kihem pan, no kua le ua, no kua kipan le ua. Ko Israel, Egypt a, Israel kipan kia ko pa khat ta ka suan, mi huai za ka pha ua, ko mi dik khem cici. A le bang cia mana, a khem tua mana te. Ku tuamtuam a ka cia mau lau lo mah, mau cin. Ko pen cia gen pha pha, gen pha tawp a tawp a bang cia tawp pi saw sia pi la tum, tong kat ni. Ong gen ni. A maute sanggamte maisak le kisa tai ni. A maisak tekten bang cin gen cin a khatna. A lian 50na le 47na, Joseph in a. Kei ken om, a sanggamte muh ciang amah khasia lo mahmah, amah zuak pau cih kei khasia lo mahmah. Ai le, a etna a suang, amau ip suan, gold khawng peuh, a no khawng koih maw, kik nawn khasia lo mahmah, tua tak a sanggamte na. Ei pen in a, tua tuma i naupau i thah kha. I naupau i zuak uh tua sangah, Topan phuba hong pawn, hong bawl hi ta hi cih khawng ngaihsun un cin amau. Hebrew pau kheu hi le zong Joseph kha Egypt pau pau cin Joseph in amau kiat thei kik maw. Tua a bangzah khak se. A le tua kha le Joseph in a maisak dek sa tai. A maisak dek ten bang cin a gen a. A lian 45na neu 1na le 50na an sim uh le. Ka kiangah kipan mi khempeuh paisak ta uh. Khatna, mi mawh na maisak ciangah nang bek in a om in. Maisak ding kei ciat publish ngai lo, mi la gen ngai lo, kul lo. Amah bek a om a, uh cinah midang kei thei kiphamawhsak lo hi. Ci ei ve. A neu 3na bang cin gen a ci leh. A mawh a maisak ciang a mawh a maite kei na sanggam pau ka hi. Huai tha na sawm pau na sanggam pau Joseph ka hi ci ciang a zan a maite a lawmte lau in cin maw om thei nawn ta lo hi. Mi mawhna na tam maisak zawh peuh leh mite na hong zahtak ding hi. Amen. Mite mawhna na mai tamsak zawh peuh leh, na maisak tam zawh peuh leh mi na hong zahtak ding hi. Amah ma lawmte lau hi. A lau tak a Joseph in a sanggamte kisuang la ci te tak a lau ken la hong naih ta un ci lai ve a lian 4na. Tua banah bang cin gen a ci. Hih pen ka lung a koih lo mahmah hi. A sanggamte in a pau Jacob a sih khit nung a bang gen a ci. Joseph lak a pai ni ci. Ahih leh tua lakah a pau sih ta Joseph lakah thu ka bawl cin, i pa na sih ma-in hih bangin gen hi. I pa na sih ma-in hih bangin na sanggamte in na tungah mawh le zong maisak teh ci hi. A cih takah Joseph in a maisak luat man a sanggamte in a maisak lam a theih loh banah a sanggamte amau bangbang ding sa tua thu a gen tak ciangin a tak hian gen leng thu zuau lompi mawk hi. A gen Joseph pen kap hi. Khasia in Joseph pen kap hi ci mawk hi ve. A lian 4, a neu 4na, a neu 5na, a lian 50, a neu 17na kha. Joseph pen kap ahi ve. Unaute, unaute tuni-in ah mite in ah hong theisiam khol lo kha thei. Hi leh zong tuni-in ah nang le kei sep ding pen amaute mawhna i maisak ding. Mawhna na maisak tam zawh peuh leh mite in a taktak gen leng nang na thupha ngah lampi. Tua banah Joseph in bang gen a ciang, note in ah kei sia na ding ngaihsun mah le uh cin Topa'n a hoih ding hong bawlsak hi. Tua hangin note kitawng hi uh ci ta hi. Tua pen thupha gen ding. Eite zong i mawhna, ahih kei leh mite mawhna na maisak hangin ah mite hong theisiam khol kei ta se mah leh nang pen a thu hoih gen, a thupha gen a man ding hi. A tawpna ding ah, bang hanga mawhmaisan a hua zahtak hamsa hiam a cih leh, mawhmaisan a bang zahtak hamsa hiam a cih leh, eite ngeina, instinct kici den Mangpau ah. Eite ngeina hi ngiat lo, it is against. It is against our instinct. I ngeina hi ngiat lo, eite bel mi nong cih le cuk pah ding. Mi nong gen le gen cuk pah ding. Tua banah ei pawl i pau kam mawngmawng zong ham thei lo mahmah ve. Huham thei lo mahmah thei lo. We instinct bang ci le kengkeng ci mawk kan ci maw. Tua eite mi ngaidam thei ngiat lo pian kei na, it is against our instinct maw. A nihna bang hiam cih leh, bang hang mawhna maisak hamsa hiam a cih leh, mawhna maisak hanga metna, there is no credit for it. A credit om lo. Mihing lamah tua mawhna maisak a credit om lo hi le zong, Lai Siangtho in mawhna maisak ci. A thumna, bang hanga mawhna maisak hamsa hiam a cih leh, leitung mihing ngaihsut dan a, mi mawhna a kimaisakte pen maw, mi mawhna a maisakte pen haivai hi kici maw. Ahi zongin ah, ken tun lamdang ka sa, ei Khristiante mawhna i kimaisak thei lo pen, a Khristian lo tatan mite mawhna maisak ka tua lamdang ka sa. Mahatma Gandhi, you know, Indira Gandhi, a guard te kap uh mai ve ua. Ama bodyguard te na kap uh na. A tanu Rajiv Gandhi, a tapa Rajiv Gandhi Prime Minister hong pang in cin. A thugente na khat bang ci le, ken ka nu a thatte ka maisak zawh kei le pen ka nu tai thei lo ding ka hi, ci dan hi man. Amah a melmate it ngiat ci dan. Tua banah Rajiv Gandhi hong kikhai, hong kikaplum nawn, hong kikaplum nawn e, migilote in a ziak amah Tamil Nadu kikaplum e. Amah man, amah a thatte le amah tua mah cibawlte man un cin, thongah ki-on cin, nikum lam deuh ah Vellore thongah ki-ei ve uh, a kiak lau na. Damsung thong kia ding ci hi, khenkhatte khailup ding ci hi le zong, a tapa Rajiv Gandhi zi Sonia Gandhi bang vawh sun cin, a tapa Rahul Gandhi te na, a tanu tawh, hih ka pa that pen ngaidam dingin ah va gen in ci. A zi mahmah Sonia Gandhi bang va gen in ci. Amaute that kei na khan tawn thong na kiaksak kei, kisak un va ci. Tua khit a amaute thong kia ding zong khahkhia un ci lai. Unaute, mi Pasian a thei lo i cihte, Hindu te na mi a maisak. Bang nei Khristian te mi mawhna maisak lo ding hiam? Amen. Hi na sam hiam? Amen. Ei pawl bel hi tingtang maw? Ei lam ei bel hi tingtang maw? Ka ngaidam tak le. Ken khat i heh ciang bang, tua mi pen ka kam pek bang zan ni ei. Zo ni ei mi heh taktak a kam zong a ha guai gam gam maw. Dah huai ve. Tua ban bang gelam ci le, ka mit pen maw, ka mit pen thau te le pawh ka pai lian lian ngei ci maw. Unaute, tuni-in ah hih bang a hamsatna tuah pen Topa hong siatna ding a conclusion maw. Hih bang hamsatna na tuah pen, God knows everything. Pasian bang khiam thiam, na hamsatna thei, na tah thei Topa. Hih a piang ding zong thei, a piang lai ding zong Topa thei maw ai na. It is a great testing. Hih bang testing maw kei a tu kan pastor pa Mung Bawi. Kua na, intake noi sa kua pi ma, pulpit meeting. Topa nong test na hi, hiai test na, na pass in, na zawh peuhmah leh na pawlpi nakpi tak pung ding hi. Amen. Amen. I do believe, ka lungsim ah um tinten ding. Unaute, Pasian in mi kiphamawh, Pasian in mi a tasam lo hi. Hi leh zong Pasian in pen nang na dik hia, mi mawhna na maisak thei hia? Mate. Mi tampi mawhna na maisak leh Topa thupha tam sia hong pia ding mawk hi. Amen. Bang hiam cih leh Joseph in a sanggam tingting mawhna pia a maisak bak bangin a bang ci. Aman bang gen hiam cih leh Joseph in a dam sung teng un ah na ta tingting ka vak ding ci lai Joseph. A maisak bek hi lo a, tuate vak lai ve maw. Tua hi ve, ei Zomite thupil bang hiam cih leh, pate that tokhom kiguan ci khat a ve. Tua thu zan a lang dok pina, Tedim a gen in gen nawn kei. Uma unaute tua hi man a, tuni man a, tua hi man a unaute ei pawh Jesu Khrist Gumpa Topa sangte mite mawhna i maisak ding pen a kilawm bek tham lo a, a hi ding mah hi. Tua hi man a bangci maisak hiam cih leh, i Topa i Lai Siangtho simna gen mah bang a, Efesa a lian 4-na genna ah, Pasian in Khrist ah nomah note mawhna hong maisak mah bang, no zong khat le khat mawhna na kimaisak ta un. Amen. Amen. Mi mawhna mawh maisakna hausa ni. Mawh maisakna kithuam puan silh puan. Tua hi leh Pasian in a Tapa Jesu Khrist a i mawhna hong maisak mah, mite mawhna maisak leng, Topa Joseph mah bang a thupha a tam sia hong pia ding hi. Jesu Khrist in mite mawhna a maisak man a, amah in mi tengteng hi, amah lam ah hi ding mawk hi. Amen. Amen. Unaute, eite mi mawh maisakna hausa in Topa in thupha hong pia ding hi. Aw le teng ken ni na thu gen Topa in i pen thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna nei ni. Ka Pa uh Pasian, na Tapa Jesu Khrist a ka mawhna tung maisak na hih manin ah, a thakin na tung lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Tuni tan tua mawh maisakna le kitamkikna, forgiveness and reconciliation tawh kisai tawmcik ka gen ding ka gen uh a. Hih tungtawnin a Topa nangmah man ko mahmah ka tungah mawhte maisak zo dingin ah na thahatna hong pia dingin kong thum uh hi. Amen. Ko ka dik uh hi zaw mai thei, Joseph mahmah hi ta se le zong Topa, Joseph in a sanggamte a thuk thei kim lai. David in a kumpipa Saul a that ding kim lai, that lo a. Joseph in zong a sanggamte maisak mahmah in tuni in ah Topa ka tungah mawhte maisak dingin nangmah man hatna hong pia dingin kong thum uh hi. Amen. Huci bangin ka maisak ding ciang dawimangpa khemna hanga hehnate, khasiatna tampi hong suakte pan hong suaktasak inla, mawhna maisakna hausa mite le mawhna maisak pawlpite hong suaksak dingin kong thum uh hi. Amen. Nangmah Kha Siangtho nong makaih ta in ci-in ah lungdam thu kong Topa Jesu min kong thum uh hi, Topa Pasian. Amen.